Halleluiah. Tomkim mahmah ding, vangzat lo ding ci mawk le, a hong piak minute bangzah hiam thei phot nuam hang e. Lungdam, lungdam maw. Ina tuni ina hih bang ina eiteng i kimuhkhop theihna pen mihingten tampi tak geel hi mah ta se leh Pasian lungkimna om kei leh eiteng kimu kha lo ding hi hang cih pen tuni hih tengah kong kihel theihna ina Topa lungkimna om hi cih pen ka muhna masa ahih manin ah Topa in minthanna tang ta hen. Tuni a kigen ding a tomno cik mate, teci panna ahi zongin ah, cidamna tawh kisai ahi zongin ah, tua pen note a dingin ah zong nuntakna a kizang thei ding thu le late hong hiamtang ding hi, Kha Siangtho in na hong sem ding hi cih zong upna le muanna le khamuannate Topa in hong pia khin ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Den in ei kimeihset mah bangin ah 2003 kum in ah Pasian a dingin ah hun bit in ah a nasem ding kipia in ah Shan gam ah kum khat va sem in, tua hun laitakin ah a tomin gen leng Khristian a kici limlim kideih lo ahih manin ah tua kum khat bit om zo lo in ah Pyin Oo Lwin ah Lai Siangtho sang ah kum 7 sung lai hilh in ah om in. Tua khit tak ciangin ah ka pa hong nusiatna tawh kizui in ah transfer ngen in ah tu laitak Tedim ah, Myuma, Tedim Myuma maw, church pastor le Upper Myanmar Health and Education trainer in ah ka sep laitak hi cih pen a cing zaw in ah hong meihset nuam ing. In ah tuni in ah ka thubulphuhpi in ah bang hiam cih leh maitaina in cidamna hi. Amen. A maitai lote pen maitaina in ah liausum om zenzen lo ahih manin ah i vekpi in ah maitai mahmah in ah i gei-a ciat i dam kim hiam cih i ziat i vei nohset phot ni. Amen. Lungdam hang ei leh tuni in ah biakinn pai nuam napi in a tung zo lo hon khat zong na om ding. Hun ngah napi in ah a ihmu nuam zaw hon khat zong na om thei dingin a um ing. In ah den in ah i cih mah bangin ah maitaina in ah cidamsak a, maigumna in ah guhtui kangsak hi. Tua pen ko cidamna lamte i thubulphuhpi pen hi. Korin Lai Siangtho sungah bang gen leuleu hiam cih leh na nek na dawnna tawh Pasian min thangsak in ci. Ahih tak ciangin ah tuni i nek i dawnna tawh Topa min i thangsak hiam, tua pen thu nihna i ngaihsut dingin a deih hang. Khangno tam mahmah i hih manin ah tu laitakin ah i buai theih thu khat a masa penpen in ah thu kong honna in gen nuam hang. Tuni in ah ka bulphuhpi in ah bang hiam cih leh leitungah cina 100 a omna lakah 75, 75% pen lungsim natpih hi in ah, 20% ahi a leh kidop loh man le nek le dawn khelhna hang hi in ah, tua lakah 5% pen kidop lohna hang zong ahi lo, a na taktak hi ci hi. Ka gen nop thu in bang hiam cih leh 75% sungah a kihel ding mite lakah eite i hi kei hi. Bang hang hiam cih leh piangthak mi khat i hih nak leh tua 75% a cinate lakah kihel ngei lo ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh lungsim natpih i cih tak ciangin ah mi mawhna maisak zo lo maw, ahih kei leh mi khatpeuh i mawhna tawh kihencip maw, ahih kei leh i ut velval khat, i ngimna planning i neih khat pen hoih mah hi. A hoih pen dinga geel ding hang a, a sia pen ding hang in a zong kiging ding hi hang. Tua ahih manin ah tua 75% cinate lakah ei piangthak mi, thu um mi i hih nak leh tua lakah i kihel loh dingin ah Topa'n thupha hong pia suk ta hen. A nihna ka gen nop in ah bang hiam cih leh kidop loh manin ah cina ahi 20%. Tua sungah Jesu sungah a khanglo taktak le a piangthak mi taktak i hih a leh zong i nuntakna, ka pumpi in bang vitamin deih a, ahih kei leh nisimin ka pumpi ka nuntak nadingin ah an le tui a kisap mah bangin ah nisim ka nuntakna Lai Siangtho ka sim den hi cih nuntakna tawh a nungtate tua 20% cinatna kihel lo ding hi. Amen. A sang siam ding le a tel siam dingin Topa'n thupha hong pia suk ta hen. I ci a nat le tua za lakah 5% ahi. Kidop loh hang lah ahi lo, lungsim natpih lah ahi lo, a na takpite lakah kihel ding hang a, tua cina taktakte i hih a le pen thungetsak tak hi. Amen. Tuni in ah ka thubulphuh in ah bang hiam cih leh, lungsim natpih lellel le kidop loh mana cinate pen siate in ah, ahih kei leh pawlpi upaten, makaiten hun bei lianga thu i va ngetsak ding le siansuah ding kilawm lo hi cih thu hi. A sang siam ding Topa'n thupha hong suk ta hen. Khatvei thu i kizuih ding deih hang. Zang kha keng a citen hong zui kei un. Maw, zang kha keng a citen hong zui kei un. Ahi zongin ah lungsim ah kisuan na kiukiau a nei na om ua leh ka pau pen nong zui takpi ding uh a, ahi zongin ah tunin kei ultunsakna bek hi lo in ah Pasian in deih ahih manin tua pen nong zuihna uh le nang le Pasian na kiciamna pen Pasian in ah kipsak ding ahih manin a thukin a ngaihsun ni. Kizui ni. Tuni a kipan Facebook zatna hangin ihmut cim loin lutang natnate, maitai zawh lohnate, Lai Siangtho sim man lohnate, thungen man lo a nasep kuannate, Jesu min tawh ka nusia ngiat hi. Tuni a kipan ka kiciamnate Pasian mai-ah thuk mahmah ahih manin hih buainate hangin ka pumpi natna ka guan kei ding a, ka zingthawh tunga kipan Lai Siangtho simin thu ngenin ka kalsuan ding hi. A kiciam mi khempeuh tua i biak Pasian thupha hong pia suk ta hen. Tuni in ah ei Asia mite i hi a leh gilpinat, sikhang, zunkhum, sikhum, nak nih phadiak hi hang. Bang hang hiam cih leh Khristian hi napi in mi mawhna maisak zo lo. Tua in ah gilpinatna le cancer natna hong piangna a zungpi nam khat a piang om hi cih pen a thakin a phawk ni. Piangthak hing, Khristian hing ci napi in ah mi mawhna tawh kihenhen in ah, ahih kei leh i ngimna, i tupna khat peuhpeuh a tangtun lohna hangin ah nasia takin ah lungkia in ah biakinn tung nuam, a tung nuam nawn lo mite Khristian man taktak i hi diam? Tuni in i mawhna bangbang Topa in ah ei tungah hong thuk kik hi leh leitungah a nungta ding mi khat zong om nawn lo hi hang. Tuni a i nuntakna le i cidamna in ah Pasian hehpihna bek hi. A sang siam dingin Topa in thupha hong pia suk ta hen. Hehpihna tawh YouTube ah, website ah ka thugennate na na ngaihsak un. Ka deih thu khat in ah bang om lai hiam cih leh, i zakna bang, i theihna bangin zui ciat ni. Amen. I zakna bangin ah kalsuanpih sawm ni. Thu khat i theih leh i theih thu khat mah nuntakpih sawm pah ni. En i nuntakpih khit ciangin ah i kim i pam ah gen sawn ni. Tu sung tengin ah Seven Day biakinn ah nitak simin ah thugenna om in ah, 6 le lang panin ah nai 9. Zan ni ahi a le antan thunget zingsang nupite kikhop tawh kizom toto in ah nitak nai 10 pawl in ah kiman hi. Ahi zongin ah zing an nek khit ciang kipai a, sun in ah sanpeuh kipia. Ka man uh tak ciangin ah an nek hun pen ka gil in ah deih hi. Ahi zongin ah an nek hun hi nawn lo cih thei ka hih manin ah, ka ciah tak ciangin ah ka punote khat in bangbang ta leh gamlapi panin ah hong pai, haksapi takin ah hong pai na hih manin ah an ne khawm dih ni. An na huan in ah ka tun ciang nitak nai 10 an kilui zihziah e. Pu Khup aw, lungdam mah hi. Ahi zongin ah tua ka nek ding pen ka gilpi a dingin ah noptuamna om mah inteh. Tanatsa maw, noptuamna om pak kha mah inteh. Ei hang hi ne zenzen leng nai 10 sa da, tua khit nai 3 ciang kei lum ding hi leng ihmut cim nawn lo ding. I gen bangin ah i nuntakpih theih kei a leh ei a dingah a mawkna hi na na ci. Ki-it lohna hi lo hi. Khat veivei ciangin ah inn khawng a lengla i do tak ciangin ah a thu hi peuh tawh lengla kido thei. Ahih kei leh an ne kisam in ei Zomite phadiak kideihsak lua in, ne lai in, ne lai in ci-in ah kipia tantan. Maw, ka pa i nuntakna tawmcik khat, ko innkuan i nuntakna tawmcik khat hong gen leng. Ka innkuan sung mah pen zasan uk mahmah, sakeu uk mahmah, saphelh uk lua. Sathau so velvel sung khawngah saphelh khah suk in ah, sosak velvel in tua le zasan tawh mehtui tawh an ne pawl kai ve maw. Ka pan cancer natna a ngahna in tua pen a bulpi hi ci ngam hi. Tua khit ciangin ah cancer natna ahih lam kithei lo ahih manin ah, a gilna na kilak lo hi lo napi in a gilna na in tua pen a nuntakna bang om hiam cih leh, a na a kap nadinga kaihkhe piau si, paracetamol pen ni khat a, nek khat a tang nih ta a nek pen thum vei li vei ne. Tua a nek tak cianga a sih kuan ciang bang natna cih kithei hiam cih leh, na pa in ah cancer natna nei in ah a tuap hi in ah, a tuap pen secondary hi ta hi ci. Ama i primary ahi a leh a sin hi ci. Zu dawn hiam, zatep hiam, hong dong ahi. Ka pan zu dawn lo, zatep lo. A hiang bang, aman paracetamol pen nasia taka ne ahih ciang tua pen zu za, tua mui siwa khempeuh tawh a kikim a, ama i side effect pen khauh mahmah ahih manin ah, sin cancer kim lai kithei lo. Tua pen para nak nek lo, a kum banga nek ciang a sin keu in ah tua pen cancer pen secondary tuak tawh si. Lai Siangtho a hiah hi leh pen Pasian laitan hi kici thei hi. Eng tuni in ah ka pa i hong nutsiatna pen ken Pasian laitan ci lo. Bang hang? Mihingte in i nuntakna i duh bangbang i nek sangin ah, i gawl i duhna bek i zuih sangin ah, ka pumpi in bang vitamin kisam hiam tua i theih ding pen thupi ka sa zaw hi. Tua hi in ei Asia mite limlim pen carbohydrate pen i an nekna tampi tak kihel ahih manin ah, khut dawn vot, khut dawn sa, khe dawn vot, khe dawn sa, lu phel nat, i lu sip velval cih pen Asia mite tungah om pha deuh hi. Tua pen bang hang hiam? Buh ne in ah i buh tungah pen carbohydrate om khin. Tua pen i meh dingah alu bawl lailai. Alu zong pen carbohydrate mah. A den ciangah khauhsuai hi leuleu. Khauhsuai zong carbohydrate mah. Mehteh mehgah bangmah pa nai lo. I hi khe titta sungah sanam kim om, singgah om lo. Mehteh mehgah om lo. Tua le ka khut dawn votvot, ka khut dawn hikhik, ka khe ka lup ciangin ah phalbi hi ta le ka khe sasa, ka khe votvot a cihte, ka lu phel nat lua, ka luzang sip velval kei i cihte bang hang? I nisim nuntakna hang ahi ve. I nekkhelhna hang ahi ve. Tuate pawl ahi ve, siate thungetsak ta khen lo ka cih pen maw. Amen. Amen. I sang siam hia, amen tamzak keng. Amen. Tuate pawl pawl. I tuidawnna a tawm luat mana i lutang na velval khong pen siate thungetsak kul khol lo. Amen. Nungak tangvalte kong gen nop khat in a bang hiam cih, mel kimu lo, kal khat khat vei kimuh ding zong haksa, na lawm ngaih teu tawh Facebook khawng tawh kihoho. Ihmut cim lo liang le Lai Siangtho sim lo liang, tua na kihona hangin ah itna man ngah ding na kisak uh leh itna man pen Pasian kiang pan hong pai hi. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua ihmut cim lohna hang le tua sim man lo liangin ah Facebook na tutna hangin ah, ahih kei leh Lai Siangtho na sim nop zawkna hangin ah na lawm ngaih nu, na lawm ngaih pa tawh na kikhenna le Pasian deihna hi zaw ding hi. Hangsan takin gen ngam ing. I biak Pasian a telsiam dingin thupha hong pia suk ta hen. Nai a cing nai a? A cing nai a? A cing nai kia le PowerPoint a kizang thei na? Kizang thei lo. Ok. PowerPoint a kizang thei kei a le. A sim ding maw? I sin kikal in ah bang gen nuam lai hiam cih leh, zunkhum sikhum i ngah loh nadingin ah lup khit phet in ah, an nek khit phet in ah lum lo ding. I duhduh mal in ah i lup pah ciangin ah i pumpi thau ei ai in ah ahi zongin ah i taksa in ah natna ngah. Tua ahih manin ah tuni a kipan pen an nek khit phet a lum kengkang lo ding maw? An nek khit phet in ah an nek le lup pen a tawm pen nai 3 bang kihal le hoih hi. Ahi zongin ah a kihal zawh mahmah kei leh minit 15 panin ah nai lang kikal peuhmah pen na tutsak unla, tua hun in ah zong bangmah phone zong tawi se kei unla, TV zong en se kei unla, tadin tuamtuamte zong sim se kei unla, na inn sung uah lam hong siau hiauhiau leu cin tua pen na gilpi a dingin ah a hoih ahi hi. Zunkhum sikhum na ngah khit a ahi a leh tangnal teh thei hang mate. Na theih kei vua, i neih kei a leh North Carolina ah Chapel Hill a tam lua. Maw, hiah Siamah Suan Cing kiang a gen khin ing. Tua zunkhum sikhum za a hoih penpen in ah, taknalte an nek sim a a sial a teh thum nek in a hoih penpen hi. Tua pen ka nu damna hi pah maw. Tua an nek sim a teh thum neksak khit ciang, kal khat khit ciang ken blood test pawl bawlsak zel kai ve. Tua ka bawlsak zel tak ciangin ah normal ahi a le pen khawl maw. Ahih ciangin ah tua pen dauhsauh a ne den kei ding hi lo. Ne zel ding, kal khat khit ciang a sisan test zel ding. Tua pen i pumpi a dingin a hoih mahmah khat hi. Lungtang natna na neih loh nadingin ah mawhmaisakna le lungkim theihna a piang thu tungah kingak theihna nei in. Lungtang natna na neih a le nasa takin ah exercise bawl ding kisam nawn lo a, nang a dingin ah a cawsawhna bek kisam ta hi. Na lunggulh vua le ni nih ni nitak nai 6 le lang panin ah nai 9 dong Seven Day biakinn ah a cawsawhna ni Senit teng kilak ding ahih manin ah tua zong pai un ci-in ah Jesu min tawh sam nuam ing. Sikhang natna na neih loh nadingin ah na lungsim khiam inla, na nek bangbang na nekna tawh kizui in ah exercise bawl ding kisam hi. Na neih khit a ahih a leh den in ah chairman ten a gen dan, lo thangkang pen nen tak a at dingin ah sikkeu lang tuilum tawh meh ding. Tua nam khat. Tua hi kei a leh tanpia tangtang nga pen nek khat a ne ding. Tua nam khat. Tua ahih kei a leh dantalun teh pen blender tawh gawizan dingin ah sikkeu khat a tui ngah khin leng pha zo hi. A sau lo a khat pen hi a. Sau luan te hi. Tua hi na, kal natna i ngah loh nadingin ah tui tampi tak dawn ding hoih a, kal natna i neih khit a leh tui dawn kikhiam ding hi. Na lutang a natnat na loh nading le na sungpai a man nadingin ah tui tampi dawn ding hoih a, ahi zongin ah kal natna na neih khit a leh na khep ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah den a ka gen ahi. Natna mihing cina 75% te lakah ei kihel nuam lo a, 20% te lakah zong kihel nuam lo hang a, i nat a le zong a na taktak hi ding a, tua pen i lungkim theih ding le Jesu min hangin ah, Jesu liamma hangin ah i dam ding thupi hi. Hi tengah Pasian in ah leitung a bawl cil lai-in ah ahi a leh bang hiam cih leh mihingte pen sa ne ne ding a hong bawl hi lo in ah, singkung lopa le mehteh beh mehgah le hih singgahte hangin ah tha om ding a, i dam kik nading a zong piak ahi hi. Ahi zongin ah sa nek pen bang hun ciang kipan? Tuicin tun ciang a kipan. Tuni in ah sa tang un hong ci het lo hi. Na ngawl zawh kei ngeungau vua le na nek uh ciang a thau ne kei un. A thau i nek tak ciangin ah i sisan lakah cholesterol tam lua ahih manin ah natna namkim hong piangsak hi. Tua khit ciangin ah a tak bek ne unla a sisan ne kei un. Zato ah i pai ciangin ah i natna kitheih nadingin ah bang hi, blood test om ahi ve. Sisan hong ki-en masa hi. I pum tungah i natna pen i sisan pana kilang ahih manin ah ganhing sisan i nek tak ciangin tua ganhing pen ei khawisa hi zenzen lo. Bang an kipia hiam cih pen en tel zenzen lo. Tua ahih manin ah tua ganhing sisan i tel mel lo i ganhing sisan i nek tak ciang tua natna teng ei sungah hong lut hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia suk ta hen. Sa na ngawl zawh kei a leh a kang nam in, a kang nam ne inla a san lam, a san nam ne ken. Red meat i cih tak ciangin ah na muhna in khat gen ni. Bawngsa lam, voksa lam, tua pen red meat ci-in ah nek loh ding lamah a na koih khat hi. White meat a cih tak ciangin ah natna pen tawm zaw deuh in ah tua pen ngasa le aksa hi in ah a sa ci baih mahmah hi. Tua sangin ah a sa ci baih zaw pen singgah i nek ciangin ah nai 3 sung bek i gilpi in gawi ahih manin ah nitak lam ahih limlim nak a leh singgah nek ding hahkat ni. Pasian na bawlsate en pak ni, a patna pan pan kik ni. Carrot mu hang e. Bang danin en ne hiam thei khang. Ahi zong tuni ka gen nop in ah carrot hua a lai-a ka atkhiat tua pen in ah a laizang i et ciangin ah i mittang a sunga i mit nauta tawh kibang hi ci. Tua ahih ciangin ah carrot i nek tak ciangin ah i mit nauta a ding, i sisan a ding, i gilpi a ding, i kal a ding hoih hi. Tua ahih manin ah carrot juice pen ni khat hai khat peuhmah hanciam in nan neksak un. mehthuk kimu ahih tengah, mehthuk i nek tak ciangin ah i ci i sa zong hong no suahsak hi. Tua khit ciangin ah a phel in ah i et ciangin ah phel bangzah om? Phel li pha maw? Tua phel li a phakna hangin ah i lungtang tawh kibangin ah tua pen i lungtang a dingin ah tha zong a piangsak meh khat ahih manin ah tua pen nek dingin ah kisam hi. Nisimin ah mehthuk pen tawmtawm nek ding kisam in ah, ahi zongin leibetna le gout neite in ah a sunga tang a kici khempeuh ne lo ding. Mehthuk sungah a tang ahi zong, tua khit ciangin ah manta sungah a tang ahi zong, a sungah tang nei peuhmah pen leibetna le gout ten i nek loh dingin ah kizasak nuam ing. Lenggah a bawkin ah i et tak ciangin ah ci, lungtang tawh kibangin ah a tang khat tang khat in ah i et ciangin ah sin tawh kibang hi. Ahih ciangin ah hih lenggah i nekna in ah wine hi lo maw? Lenggah zu hi lo. Lenggah tang hi se ve. Mary Lane ah ka gen tak ciangah a nung lamah khangno hon khat in ah wine hi leh a kingah diam, nisimin thawl khat ta dawn ung ci se. Wine thu gen lo hi ing ka ci ahi ve maw? Hih pen i nekna hangin ah i lungtang a ding le i sin a ding le i sisan a dingin ah hoih ahih manin ah tawmtawm nek ding kisam hi. Tua mai in ah titcia tei khat om hi. Hih pen ei pau in ah ka dotdot hangin ah kuamah a thei om nai kei maw? In ah walnut, walnut hi in ah ei pau in om na se. Segah kici maw? Sekung gah maw? Kawlte in ah titcia tei ci maw? Mangpau in ah walnut khangnote zong tel zong uh cin maw? In ah tua pen a hawng i phokkhiat tak ciangin ah khuak tawh kibang ahih manin ah khuak thahat nadingin ah kal khat pum khat nek ding hoih hi. En suk lai ni. Hih pen Mangte in ah kidney beans ci. In ah Kawlte in ah pen busa pe a ci zong om maw? In ah mi thauh pe a ci zong om. I lawhna kibang kei. Kal tawh kibang ahih manin ah kal natna dingin ah hoih hi ci. Hih mun ah ka gen na pen bang hiam cih leh, bekeu ka nek ciangin ah ka huih khang a cite a dingin ah tua pen zuau tawmtawm kihel cih hong phawksak nuam. Be ka nek ciangin ah ka huih khang lua in ne nuam keng a ci pawlte a dingin na tawm khat kong gen na pen ah, nit zingsang a i meh ding pen nitak a tui le ci tawmcik khat tawh diah ding, zingsang in huan le huih khang cihte om nawn kei. Ahih ciangin ah be tawmtawm zong nek ding kisam hi. Next. Hih pen bang kici? Sledi. Tayuk nanan kici mate. Hih pen bang a dingin a hoih hiam cih leh, i guh i tang a ding le i guh sunga guh ngek maw? Tua dingin a hoih ahih manin a, ni khat in a tawn khat i nekna in a, ama sungah pen sodium pen 23% om ahih manin a, tawn khat pen i nek ding kisam hamtang hi. Hih tengah thawhbat om, piatgah om, tua khit ciangin a, manta om. Hih teng khempeuh pen numeite a dingin a hoih. Tua ciangin a manta pen a gahna a zung lian paikhia in a, hih danin a a bawk a om, a gah tunga a om zilzel pen bang kina mawk ding hiam maw? A nun maw, tua a nun pen kipai kha zel in a, tua pen natna lungno dal ahih manin a, tuni a kipan i paih khak loh ding. Meh a i bawl ciangin a, tua a tak kia hi lo in a, a nun zong i bawl ding, tua pen deih mahmah hang. Tua ciangin a thawhbat ahi a le pen a pak panin a kipan pen a gah a ki-um theih dong, a kinek theih dong pen kha 9 sawt hi ci maw. Tua hi ciangin a numeite naubu a dingin a hoih mahmah ahih manin a, naubu hat lote in thawhbat tampipi nek ding kisam hi cih zong kizasak nuam ing. Theigah, theigah pen kal khat in a pum khat pum nih bek pen nek huai hi ci. Bang hang hiam cih leh pasalte a dingin a tha piangsak hi. Lungkim pian hia? Lungkim bek hi lo dingin a zui takpi pah ding maw, den a ka gen i thubulphuh in a, i zakna bangbang, i theihna bangbang a nuntakpih ding hi mawk hi te maw. Kawlkai, kawlkai pen i nek a leh i huan ciangin a hoihtakin a sawp siangin a, a hawng tawh nek pen hoih hi ci. Tua pen bang a ding hoih hiam cih leh, khat veivei ciangin a kimu kha zel thei hi. Leibetna nei, gout nei, ahih kei leh thaguina neite in a khutdawn tankul, khedawn tankul cih khawng, khutdawn muat, khedawn muat. Tuate in a pen a sisan pen balance piang lo ahih manin a, a sisan pai lohna in a a sate muat ahi ve. Ahi zongin kawlkai tawmtawm nekna in a i sisan pen pai lohna mun le pai luatna cih nei tuan lo in a balance piangsak ahih manin a kawlkai tawmtawm nek dingin a hoih hi. Bang gah i ci tam maw hih? Tanduan gah maw. Tanduan gah hi zong pen numeite a dingin ah naubu tha a pia singgah khat hi ci ziau ni, tom gen ni. Mangsek, lingmaw hi lo maw, hi pen mangsek nam hi in ah, tua pen amah in ah vitamin C dat ni. Tua ciangin ah i sisan, i sungah, i sungkua teng khempeuh hi pum khat i nek den ciangin ah ong silsiangsak, i sisan paina zong mansak hi ci. Lothangsan, meh kan nading le zasan meh ding bek hi lo hi ci maw. Naupang a diakdiak in ah naungekte bang pen, kum 3 nuaisiahte bang a ci a sat mahmah tak ciangin ah a koikoi ahi ta leh, nungkum in ah zong Europe gamah nasa takin a zang hi uh. Bangci zat ka hi uh hiam cih leh, cisa mahmah tua pen zato ah i va pai ta dihdih ding pen hun sawt ahih manin ah lothangsan pen kheh in ah phel nih suah in ah, tua a phel nih i suahna lam, a tunglam ahi lo a, a sunglam pen a khenuai a mat to maw. A khenuai a mat to in ah puansia tawh i tunsak tak ciangin ah nai 1 le lang le nai 2 huam sungin ah tua naupang i cisa pen hong kia. Ahih ciangin ah hih pen si phet un hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in i gen nop in ah bang hiam cih leh, i pumpi pen ei a hi zenzen lo hi. Ei a i sakkhak le ei a hi zenzen lo a, Pasian biakinnpi ahih manin ah tuni-in ah piangthak mi khat, Khristian khat i hih a leh i piancil a born Christian hi zenzen lo in ah, ei i nuntakna mahmah tawh Pasian a hoihna pen a tel ngiat le a nuntakpih thei i hih nading le hih nek le dawn tuamtuamte tawh Pasian min i thansak nadingin ah mi kim ciat i biak Pasian thupha pia suk ta hen. Amen.